Ini sing Prohibited District Hospital depannya sini orang kenang blok Presiden Ketalmanjak Subut Jamatia TV sini Subjunal Chairman sini YTF ni Wngwi leader orang kenang Subas Podo TV kuang sini orang loge tongguti develop song Kwlaijak laithane 3 din age Tom ni Phaiwi Darjeeling road accident nai rokno chung phainai phaika 7 jona aroni bisingo 3 jona hake kicha serious potabokbo tei 3 jona hake motamoti hamkha doctor bai malaikha doctor bai malai salaikha pumai condition bu doctor bu sabu kisa stable ungni tei 2-3 din bisingo na stable nai bad baki 3 jona to stable na nge borongno daiti ne hangkha ke release khaijana hile doctor bu sabu ke Amon nase phai oro jaga kisa borona tabak financial help bironai borona kisa approach rok busung rok phaikha chini joto block committee ni bwkhaktwi jeng mahai jora hayo jeng teibo naine borok teibo orma tongkhangke jeng borona subanai naike ni khaine chini block committee rok DW rok YTF rok sabrung ne slai song thakplaya naiwi tonglaibo nge ang betini phaikha mia proper Hosputal Kwlaijak ni khnamani loge phaimalia tini phaikha naigra ne tei salnai satang khobor na hapinai jodi phaiman thang phainai tei BGBO bwkharoksa sokjak ne khnawo bahai khobor ka kemaya kho yomon ne jora hayo chung mahai ke basalai ni nangbo basalai ne asene